Moin, leve Lüüd. Ik bün weer de Harm un ja, ik speel weer LS 2013 op Platt. Un ik bün jetzt weer torügg na den ollen Acker, üm de letzten Ballen dor noch optosöken. Ik glööv, ik heff jetzt al dor dree of veer Folgen Ballen opsöken. So. Aver dat is ja egal. Ik wull egentlich in veer Delen veel mehr schaffen. Aver so 15 Minuten, de sünd immer so gau rüm. Oh, hier. Un dor kann man ja gor nich gegen kieken. So 'ne Schiete. Ik heff de Uhr al weer nich anstellt. So. Mutt ik jetzt blots achten, dat wi 14 Minuten Schluss maakt, 13 Minuten. Is ok egal, kaam ik achter. So. Heff ik al vertellt, dat dat hier vör de Huusdöör al weer regent? Un wi hebbt Juli, mutt ji jo mal vörstellen. So. Wenn de Sünne schient un de Welt verbrennt un de Himmel So. So, bün ik hier richtig? Hier bün ik richtig. Ah, jetzt heff ik en drunnen. So, ik hoop ja, dat ik de nu, nee, ik glööv noch nich, dat ik de alle mitkrieg. Ik weer ja nu nich verkehrt, wenn ik de all, aver ik, oh nee. Dat sünd noch so vele. Of man de woll mit LKW, mit en Oplegger ofrullen kann. Dat weer ok nich verkehrt, wenn dat gahn wöör. Den heff ik gor nich mitkregen. Kieken, is dor achter noch wat? Nee, hier is nix mehr. Ui. So, wieder. Oh, is de al weer vull. Jetzt krieg ik ene Balle nich mit. Oh nee, ik heff doch noch. Dit geiht ja doch noch. So, geiht ok noch mit op. Dat heff ik. Mal överjagen, of wi de alle mit hebbt. Denn ik, anschließend bi't Plögen, ik finn ja immer noch wat. Also, dat kann ik ja meisterhaft, ne? Ik laat ja överall irgendwat liggen. Ja, aver hier liggt jetzt nix mehr. Is hier nich ok noch en Utfohrt? Hier is egentlich de Infohrt von de Feld. Hier. Köönt ji sehn, hier is noch Mais ohne Ende. Dat glööv ik gor nich. Also, ik bün ja dicht dran. Hier mal en Helper an de Arbeit to kriegen. Dor kunn ik ja en beten Geld scheffeln. Nee. De kann ik ja bloots verkopen un ik will de nich mit na'n Hoff hensturen. So, also heizen wi mal weer na de BGA hen un laden de dor de Rest ok noch af. Ach ja, heff ik jo al vertellt? Ik heff ja in de ene von miene eersten Dele, dor heff ik doch von den, wo heet dat noch hier, vertellt hier. Von den Ursus heff ik noch twee Module nich funnen. Harr ik en beten de Klüsen openmaakt. Un denn harr ik de ok funnen. Man dor heff ik ja anschließend so lacht. Aver dor bün ik bi de Dele opteken, dor bün ik ziemlich fickerig un nervös ween. Un wie ik denn naskeken heff, heff ik de funnen. Ik mutt seggen, dor bi disse Dele jetzt opteken, föhl ik mi al wesentlich beter. Maakt ja, fangt ja an, so'n beten Spaaß to maken. Man mutt so överleggen, ik heff immer so'n Problem, wat sall man de Lüüd 'ne Viddelstünn vertellen? Aver wenn man so drop los quasselt, geiht egentlich ok. Mutt ja nich immer wat to'n Thema ween. Man kann ok en beten över de Fußball-WM vertellen. Un, ja, ik kiek ok ja geern Tennis. Ik bün letztens in Halle bi Tennis ween. Oh, heff ik ja von miene Geschwister to mien Geburtsdag kregen. Oh, wat was ik bliede. So'n Dag, den heff ik egentlich wenig beleevt. Vör allen Dingen mal so Profitennisspelers live to sehn. Ik heff Philipp Kohlschreiber heff ik sehn. Nadal heff ik bi'n Training tokeken. Nee, dat weer schon toll. So, un jetzt geiht dat weer los. Wat sall ik nu denn vertellen? Mi is dat entfallen. Ja, wat, denn köönt wi foort de Viecher foren hier. So, hier mutt ik rin. Hoop ik mal. So. Dat en beten, de Schiller, de sünd ok all bloots an ene Siet, ne? Wenn du ut de verkehrte Richtung kummst, musst du immer ofstiegen un kieken. Nee, hier is von beide Sieden. So. Ah, hier wat drin. So, tück. Fief, veer, dree, een, twee un fertig. 2000. Ik segg, 2000, de achte sünd 500. 500 Euro gifft dat för ene Balle. Kiek es, nu geiht dat weer eenfacher. Wat heff ik mi doch vörhen eerst noch quält, de Rüggels fohren. Nu geiht dat al weer so. Ach, heff ik al vertellt, dat man hier tanken kann? Oh. Oh. Un rin mit Elend. Un ding, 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 ding. Dat is denn fein, dat is mi noch een von de besten Leder, de dat gifft, wenn de Kasse klingelt. So. Ik denk jüst, hopentlich klingt dat Kommenteren jetzt nich överdreiht. Nich, dat de weer denken, dat ik kifft hebb oder so. So. Aver wachte. Wo laat heff ik denn? Bitte. Schalten wi mal wieder an. So. Messung ist im Gange. Nicht bewegen. Fahrzeug wird gehoben. Wo maak ik dat denn, wenn ik hier mit en Helfer fohren do? Laat ik de so över de Waage jagen oder maak ik dor en Haltepunkt? Weet ik ok nich. So, dormit weer de olle Ballenwagen hier ok afdingens. Un denn is foort. Do wi denn es de Viecher foren. Weet nich, of ik dat vertellt hebb, 300 Kaje un 500 Schape hebb ik. Swien hebb ik noch nich. Aver dat maak wi ok in een von de nächsten Delen. Mal kieken, wann. Aver ik harr ok woll mal weer Bock, mal weer en beten hier Mais to schreddern, harr ik woll seggt. Dat bringt ok ja en beten Geld för all de Geräte, de ik noch kopen will. Man goot, dat hier keen Colli gifft. Blots, ik fraag mi blots, ik mutt hier ja mit LKW op Water. Ik glööv, dat maak ik hier an de Stratenkante. Glööv ik. Dat mutt ik mal sehn. Ik mutt dat ja noch inlösen, sünst hangt Michi mi op. Ik kaam mi gor nich vörut. Also, geiht doch. Wull ik seggen. Licht weer an. Immer noch mörgens üm 7 hier. Beten Gas geven. Mal kieken, wo laat dat is. Ik hebb doch ja immer noch in disse Optekneree kiene Routine. Wenn ik mi so de Profis ankiek. Ah, so wie de Heini. Dat übrigens en fein Kumpel is. Un wat ik in Moment bit jetzt abonneert hebb, is den hier, den frotzelnden Frenkel dor. Also, de is schon super, wie de dat köönt. So, un wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt de Harm oder wat maakt de Harm as nächstes oder villicht sogor, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit dann, winke.